ready for the most exciting fight sport in the world. Here at the Max Muay Thai Stadium, we have satellite link up to 168 countries and live internet streaming worldwide. ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดรายการต่อสู้ระดับโลกส่งสัญญาณภาพผ่านดาวเทียมไปยัง 168 ประเทศทั่วโลกจาก Max Muay Thai Stadium พัทยาและสามารถรับชมผ่านอินเทอร์เน็ตสตรีมมิ่งทั้ง Max Muay Thai Mobile App ได้ทั่วทุกมุมโลกและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Max Muay Thai Fighter และพบกับพิธีกรจิ้ง Max Muay Thai และเบียร์ Max Muay Thaiสวัสดีครับผมขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่เวที Max Muay Thai Stadium พัทยากับรายการ Ladies and gentlemen, are you ready? Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to the most exciting fight sports in the world. Live broadcasting from Max Muay Thai Stadium in Pattaya. I'm your host, Pierre Max Muay Thai. This is Jing Max Muay Thai, and welcome everyone to Muay Thai Fighter. ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งครับเข้าสู่เวที Max Muay Thai Stadium พัทยากับรายการมวยไทยไฟเตอร์มวยไทยมันๆที่นี่ทีเดียวครับเรามีนัดกันเป็นประจำครับทุกๆวันจันทร์และอังคารตั้งแต่ 18 นาฬิกาจน 18 นาฬิกา 25 นาทีเป็นต้นไปครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเราไปชมรายชื่อนักชกในรายการวันนี้ก่อนวันนี้นี่เดือดแน่นอนมีนักชกจีน1คู่นะครับในมวยคู่ที่3นะเพราะฉะนั้นวันนี้5คู่มันห้ามพลาดแน่นอน Alright ladies and gentlemen let's check out our fighters record in tonight's program in the first fight in the blue corner เจ้าพิภพต่อจานแสนชัย versus เดชตุลามาฟรีคลับและในคู่ที่ 2 ของรายการครับนักชกในมุมน้ำเงินครับเพชรสอนชัยเพชรเจริญจะมาท้ากับเพชรมาฟรีคลับ And in the third fight we have our Chinese warrior Yang Siwei versus a Thai warrior ขนองศึกสอนนินไทยและในคู่ที่ 3 ของรายการครับฟ้าประธานบ้านมิรินดาครับจะเปิดศึกกับวิชิตชัยเพชรแรมโบ้และคู่สุดท้ายในรายการวันนี้นะครับมนต์สวรรค์เล็กพยุงลูกบ้านถ้ำจะเจอกับเดชฤทธิ์ลูกคลองกลาง Alright ladies and gentlemen we'll be right back after a short break This is Muay Thai Fighter ขอเชิญพบกับ2พิธีกรระดับโลกบูมแม็กซ์มวยไทยและเบียร์แม็กซ์มวยไทยสวัสดีพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเตรียมพบกับนักสู้ที่ผ่านมาแล้วทุกสภาพดินทุกพันธุ์พืชไม่ว่าจะเป็นข้าวยางพาราอ้อยมันสำปะหลังฟางข้าวโพดผักผลไม้และผู้ชนะได้แก่ปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทยคุณภาพเต็มแม็กซ์สอบถามโทร 061-564-8888 พบกับมวยไทย3ยกสุดมันถ่ายทอดสดตรงจากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา4วันรวดวันจันทร์และวันอังคารชมการต่อสู้ของสุดยอดนักสู้ระดับโลกในรายการ Max มวยไทยไฟเตอร์ตั้งแต่เวลา 6:25 นาทีวันพุธและวันพฤหัสบดีชมศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge ตั้งแต่เวลา 6:25 นาทีเต็มอิ่มจุใจกับรายการมวยสุดมัน4วันต่อสัปดาห์ทางช่อง Now 26สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย7วัน9รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App download now on iOS and Androidสนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย7วัน9รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App download now on iOS and Android Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter!
กลับมาติดตามกันต่อครับท่านผู้ชมครับคู่แรกรออยู่แล้วครับกับความมันแบบนี้ของมวยไทยไฟเตอร์เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปชมกันเลยครับ Alright, ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out the blue corner. He representing Surin Province. He's training at Tho Chan Sanchai Gym. He holds a record of 30 fights with 21 victories. Ladies and gentlemen, let's hear it for Chao Pipop Tho Chan Sanchai. Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting on the blue corner. He representing Surin Province. He's training at Tho Chan Sanchai Gym. Let's hear it for Chao Pipop Tho Chan Sanchai. And his opponent in the red corner representing Shumpon. He training at Ma Free Club Gym. He has a professional record of 35 fights, 25 victory. Ladies and gentlemen, let's hear it for Detura Ma Free Club. Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting on the red corner. He representing Shumpon Province. Ladies and gentlemen, Detula Ma Free Club. Welcome back to the Max Muay Thai Stadium here in Pattaya. We have our Monday night Muay Thai fighter show featuring fighters from Thailand and China. And starting things off in our first fight, 63 kilos for this one, Thailand versus Thailand. Introducing first Chao Pipop Tho Chan Sanchai. He's originally from Surin, 18 years old, stands at 170 centimeters, has 30 fights, 21 wins, 1 draw, and 8 losses. And his opponent in the red corner, Detula Ma Free Club. He's from right here in Chonburi, 19 years old, has 35 fights, 25 wins, and 10 losses. And he fights out of Ma Free Club. So all of our fights tonight, 3 3-minute rounds. No belts on the line, so if a fight goes to the draw, it stays a draw. Fights could be won either by decision, technical knockout, or referee stoppage. And as usual here at Max, the referees and the judges, they favor that forward aggression. And knocking your teeth out. If anyone saw the Sunday show, you'll understand what we're talking about. It's almost been a trend lately that just when you think you've seen a Sunday show that tops them all, just there's another one that's even more incredible. And last night was the epitome of that. Starting off with Hayden Leon getting dropped in that second round, I believe, with the head kick. It looked like he was out cold, like he wasn't going to get up, and somehow he just sat himself back up like he was possessed. Yeah. Came back to knock down Pet Saidong, who then got back up and continued to fight. And from that fight forward, just incredible night of fights. The main event, unfortunately, Yurik Davitan, the report is that he had about 6 or 7 teeth knocked out from that elbow from Sakon Chai. One of the most explosive elbows I've ever seen. Yeah, Sakon Chai we're probably most likely going to see him here again at Max. And I'm also looking forward to the rematch of Saming Dam versus Jonathan Lakat.
kind of controversial to some. Yeah, some people, myself included, I thought it was definitely a foul. Looked like Jonathan got caught with that knee when he was already on the floor, but the referees already made the call and there was no reversal, so I'm sure we're going to see them two back at it soon enough. A very good fight up until that point, actually. And sometimes those things happen. No fault of Saming Dom's. Just sometimes in the heat of the moment, things happen. But I am very much looking forward to the rematch of that fight. Definitely going to be one to look out for in the future. But first up, we got our 63-kilogram fighters here. Jao Pipap taking on Det Tula. Jao Pipap bringing the action here to Det Tula. Det Tula yet to come to life here in the clinch. He's hanging back just a bit on the ropes. Beautiful turn from him there in the clinch, but able to dump Jao Pipap. Jao Pipap with some good body kicks. So coming down to our final 30 seconds here in our opening round of our opening fight. Scheduled for 3 rounds. So far, slow start from both fighters here. Not what we're used to with Max. But you get that sometimes with the fighters going through the feeling out process. Especially if it's their first time fighting here at Max. They got that new format to adjust to. End of round 1. ขอเชิญพบกับ2พิธีกรระดับโลกบูมแม็กซ์มวยไทยและเบียร์แม็กซ์มวยไทย สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเตรียมพบกับนักสู้ที่ผ่านมาแล้วทุกสภาพดินทุกพันธุ์พืชไม่ว่าจะเป็นข้าวยางพาราอ้อยมันสำปะหลังฟางข้าวโพดผักผลไม้และผู้ชนะได้แก่ปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทยคุณภาพเต็มแม็กซ์ สอบถามโทร 061 564 8888Coming into our second round here, Jao Pipap, Tall Jan Sang Chai in the blue corner taking on Det Tula, Ma Free Club. Some of the action from that opening round. Yeah, both fighters had a bit of a feel-out process there in that first round. You got to imagine they're going to really pick it up this round coming up, second round. Yeah, they only got 3 rounds to work. They do get the warning or the heads up back in the changing room before the fights. Just like you said, both fighters here coming to life now. Oh, nice reversal. You see Det Tula just landed on top there before the fighters hit the ground. Sign of domination there in the clinch. If you get off balance your opponent and land on top at the same time, or if you get off balance and you can reverse it on the way down and you wind up on top, then most likely the fighter who can do that is going to get the point. And the Thais are masterful at that. It's almost, you'll see one guy almost going down at the last minute before they hit the canvas, he'll switch and end up on top of his opponent. They have almost like cat-like reflexes when it comes to that. Also goes to show how deep the clinch game goes. When you have little nuances like that they matter so much when it comes to the judges' scorecards, how they score the fight, how they watch the fight. Strong straight right there from Jao Pipap.
Beautiful counter kicks coming in from Bet Tulat. He's timing that left kick. Just as Jalpi Pop lets his hands go. And Jalpi Pop has to be very careful of not making sure that kick doesn't slip up under and hit the liver. Because, as you said, he's doing a beautiful job. Bet Tulat is doing a beautiful job of timing it, like you just saw right there. Yeah, working the kicks on the outside. Once he gets into the clinch, he starts firing away with those knees. Again, Jalpi Pop pinned up against the ropes here. Just getting out work there in the clinch. Straight away, as soon as the referee breaks him up, he's just right back on the back foot. Set of knees there from Bet Tulat. Jalpi Pop just a little bit slower to get his shots off. Coming down to our final 10 seconds now of our second round here. Still got our main event up to coming up in the fourth fight of tonight. Richard Chai, Pet Rambo taking on Fa Pratan Ban Marinda. So be sure to stay tuned for that one as well. End of second round. พบกับมวยไทย 3 ยกสุดมันถ่ายทอดสดตรงจากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา 4 วันรวด วันจันทร์และวันอังคาร ชมการต่อสู้ของสุดยอดนักสู้ระดับโลกในรายการ Max มวยไทยไฟเตอร์ตั้งแต่เวลา 6:25 นาที วันพุธและวันพฤหัสบดีชมศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge ตั้งแต่เวลา 6:25 นาทีเต็มอิ่มจุใจกับรายการมวยสุดมัน 4 วันต่อสัปดาห์ทางช่อง Now 26 สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App download now on iOS and Android Some old guy sitting over here. They take that serious. So coming into our third and final round. It's got to be a very close fight going into this third round. Jalpi Pop did good in that first round. Stayed aggressive, scored with the hands. But Bet Tulat came out looking very sharp with those body kicks. Shutting down Jalpi Pop in the clinch as well. See if he can keep that momentum going for him here in the third round. So again, right back into the clinch. And working those left kicks. On the back foot though, Jalpi Pop now starting to push forward. Yeah, you got to be careful he doesn't go back too much. They did good in that second round. It would be a shame to throw it all away. Jalpi Pop just glancing up at the clock. Again, just taking a lot of knees there on the way into the clinch. That's definitely going to hurt him on the scorecard. See Bet Tulat's corner there, calling for him to push forward, stay aggressive. Oh, big elbow. Looked like it buckled the legs there of Bet Tulat. Jalpi Pop's got to go back to that. Yeah, Jalpi Pop should be pushing forward here because you see Bet Tulat again looking over at his corner. I'm not sure if he's tired, if he's looking for some instructions or what, but I'd like to see Jalpi Pop just push forward here and just go for broke. Let some of those elbows go.
And Detula's been doing a good job of blocking Jalpi Pop's right hand. Every time he tries to throw it, you'll see Detula stick his left guard out and kind of almost trap the forearm, or excuse me, the bicep, and prevent that arm from coming through. Could be that Jalpi Pop is swinging his punches a little too wide when he throws that right hand. There you see Detula getting a little scolding there from his corner. You can't play that game here that you see at the stadiums where the fighters back off in the last round if they feel like they've won. They've got to keep fighting. And you see he had that look of confusion on his face, wonder why his corner was telling him to push forward. And again, he's just choosing to hang back here, which it's not going to go well for him on the scorecards. No, he's definitely not doing himself any favors. So coming down to our final 20 seconds. Big knee there from Jalpi Pop. Beautiful dump. Slick tactics there from Detula at the end of that third and final round. Hasn't been enough for him to stay ahead on the scorecards. We'll find out shortly. Detula coming out aggressive at the start of that third round, but it seemed to fade as the round went on. Started dancing around and his corner got really angry with him. Here at Max, you got to fight for the entire 3 rounds. Even if you feel like you're ahead on the scorecards, you can't back off. All right, ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard. For the winner, red corner, Detula Bomb Free Club. และช่วงหน้ายังห้ามพลาดครับความมันยังรออยู่เดี๋ยวเราไปติดตามกับรายการมวยไทยไฟเตอร์ พบกับมวยไทย3 ยกสุดมันถ่ายทอดสดตรงจากสนามแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยา4 วันรวดวันจันทร์และวันอังคารชมการต่อสู้ของสุดยอดนักสู้ระดับโลกในรายการแม็กซ์มวยไทยไฟเตอร์ตั้งแต่เวลา 6:25 นาทีวันพุธและวันพฤหัสบดีชมศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge ตั้งแต่เวลา 6:25 นาทีเต็มอิ่มจุใจกับรายการมวยสุดมัน4 วันต่อสัปดาห์ทางช่อง Now 26สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App download now on iOS and Android ขอเชิญพบกับ2 พิธีกรระดับโลกวูแม็กซ์มวยไทยและเบียร์แม็กซ์มวยไทย สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ เตรียมพบกับนักสู้ที่ผ่านมาแล้วทุกสภาพดิน ทุกพันธุ์พืชไม่ว่าจะเป็น ข้าว ยางพารา อ้อย มันสำปะหลัง ปาล์ม ข้าวโพด ผักผลไม้ และผู้ชนะได้แก่ ปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ สอบถามโทร 061 564 8888สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App download now on iOS and Android Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter มาครับมากลับมาลุยกันต่อครับกับรายการมวยไทยไฟเตอร์ในคู่ที่ 2 ของรายการรออยู่แล้วครับ
All right, ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out the blue corner. He representing Phetchabun Province. He holds a record of 22 fights with 15 victories. Ladies and gentlemen, let's hear it for Phet Sonchai Phet Charan. He representing Phetchabun Province. He's training at Phet Charan Gym. Let's hear it for Phet Sonchai Phet Charan. And his opponent in the red corner, representing Chayapum. He's training at Muay Club Gym. He has a professional record of 27 fights with 18 victories. Ladies and gentlemen, right here is for Muay, Phet Muay Club. Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out the red corner. He representing Chayapum Province. Let's hear it for Phet Muay Club. So moving on to our second fight on tonight's card, 60 kilos for this one. Again, Thailand taking on Thailand. Introducing first in the blue corner, Phet Sonchai Phet Charan. His real name, Pong Sakon Druawan. He's originally from Phetchabun, 16 years old, stands at 172 centimeters, has 22 fights, 15 wins, and 7 losses. He trains and fights out of Phet Charan. And his opponent in the red corner, Phet Muay Club. He's originally from Chayapum, 26 years old. He has 27 fights, 18 wins, and 9 losses. And he trains and fights out of Muay Club. So Phet Sonchai, 10 years the younger. Just about even there in experience. Phet Muay just slightly ahead there with the fights. So here we go, round number 1. Southpaw stands for Phet Sonchai. Wow, both of these guys coming out very aggressive. Yeah, throwing some heavy kicks. That blue corner tried to land some hard elbows out in the opening stands of this fight. Yeah, trying to make his mark early on here. Really taking the fight to Phet Muay. Phet Muay now starting to let his hands go. Phet Muay has got to address the elbows because they're coming from wild directions. Yeah, and you see him just almost get caught up in that wild exchange. And as we've seen many, many times here at Max and elsewhere, when you got two fighters that just go for broke and just start winging it, somebody's going to go down or somebody's going to get cut. So Phet Sonchai still pushing forward here, working those body kicks. Now we're seeing it starting to settle down into the technical aspect of the game. Yeah, sometimes the fighters, they come out and they just got to work out those last-minute nerves. Oh. Phet Sonchai now starting to let his hands go again, but got caught there with a left hook from Muay. Good in straight trouble left. here. Teeing off with the elbows now. Phet Muay in trouble here.
Trying to pull the hook out the back pocket. Doesn't land though. And he's come back. Wow. This is typical Max Muay Thai format fashion that you're seeing here. Oh! Pet my free now. Got Pet Sonchai in the back foot. They might have a come first special at the noodle stand. Finally going down. Just a flurry of punches there, followed up by that straight right. Oh, beautiful. Pet Sonchai in a lot of trouble there. Can't make it back to his feet. So the referee calling off the fight. This is the fight that represents what Max is about. And for a minute there, it looked like Pet Mafri was going to be the one on the canvas. He was staggered for a minute from that straight left. Let's see if we can see it again here. You see him just teeing off with those elbows. Some of them landed clean. But just somehow dug deep, came back, scored with some big hooks. Just getting Pet Sonchai trapped in the corner there, just starts teeing off. Final straight right that sent Pet Sonchai down. See it one more time. Looked like the left hook and then just missed with that final straight right. So Pet Sonchai back to his feet. โอ้คุณผู้ชมคุณจิ้งมวยคู่นี้นี่แลกหมัดกันเดือดสุดๆจริงไม่ครบยกที่หนึ่งเลยเนี่ย สาวไปสาวมาแลกกันอย่างสนุกดูเดือดแล้วครับนี่แหละครับคือรายการมวยไทยไฟเตอร์ครับ Alright, ladies and gentlemen, we have a winner by way of technical knockout red corner, Pet Mafri Club. Alright, ladies and gentlemen, we'll be right back after short break. Next fight, Thailand versus China. And this is Muay Thai Fighter. พบกับมวยไทย3ยกสุดมันถ่ายทอดสดตรงจากสนามแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยา4วันรวดวันจันทร์และวันอังคารชมการต่อสู้ของสุดยอดนักสู้ระดับโลกในรายการแม็กซ์มวยไทยไฟเตอร์ตั้งแต่เวลา 6:25 น.วันพุธและวันพฤหัสบดีชมศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge ตั้งแต่เวลา 6:25 น.เต็มอิ่มจุใจกับรายการมวยสุดมัน4วันต่อสัปดาห์ทางช่อง Now 26สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max Muay Thai Facebook and Max Muay Thai Mobile App Download now on iOS and Android ขอเชิญพบกับ2พิธีกรระดับโลกบูมแม็กซ์มวยไทยและเบียร์แม็กซ์มวยไทย สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ เตรียมพบกับนักสู้ที่ผ่านมาแล้วทุกสภาพดิน ทุกพันธุ์พืชไม่ว่าจะเป็น ข้าว ยางพารา อ้อย มันสำปะหลัง ปาล์ม ข้าวโพด ผักผลไม้ และผู้ชนะได้แก่ ปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ สอบถามโทร 061 564 8888Next round, next round. Next round, next round, next round. Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max Muay Thai Facebook and Max Muay Thai Mobile App Download now on iOS and Android
Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. And now let's move on to our third fight tonight. Thailand versus China. และคู่นี้ครับพิเศษจริงๆครับนักชกไทยประทะกับนักชกจากประเทศจีนครับ Alright, ladies and gentlemen, introducing a Chinese warrior fighting out the blue corner. He represented Yok Kao San Chai Jim. He holds a record of 16 fights with 12 victories. Ladies and gentlemen, let's hear it for Yang Su-wei. Chinese warrior fighting out the blue corner. He represented Yok Kao San Chai Jun. Let's hear it for Yang Su-wei. And his opponent in the red corner representing Chonburi. He's training at Sonin Thai Gym. He has a professional record of 35 fights, 24 victories. Ladies and gentlemen, right here for Kadong Suk Sonin Thai. Thai warrior fighting out the red corner. He represented Chonburi Province. He's training at Sonin Thai Gym. Kadong Suk Sonin Thai. Moving on to our third fight. Our first and only international fight on tonight's card in the 56 kilogram division. Thailand taking on China. Introducing first in the blue corner, Yang Shi-wei from China. He's 19 years old, stands at 165 centimeters, has 16 fights, 12 wins, 4 losses. He trains and fights out of Yok Kao San Chai Gym in Bangkok, where he's trained by Noklek, Yok Kao San Chai Gym, and managed by San Chai. And his opponent in the red corner, Kanong Suk Saw Nil Tai. His real name, Kitty Pop Tan Bi. He's 21 years old, comes from right here in Chonburi. Stands at 164 centimeters. Has 35 fights, 24 wins, and 11 losses. He trains and fights out of Saw Nil Tai. So not listed on his record, but Kanong Suk, he does have some experience here at Max. Yang Shi-wei from China, though, I believe, a newcomer. Coming from a great gym. Did you say Yok Kao San Chai Gym? Yeah, fighting out of Yok Kao up in Bangkok. No better person to learn from than San Chai, that's for sure. Yeah, they got a whole gym full of past and present killers up there. I mean, I definitely learned my... when you want to do anything, you want to learn from the best. Is that why you were... I saw you in the hallway practicing that cartwheel kick. I did. I've also been practicing my hot dog eating, thanks to my teacher, Rob Cox, the master. Yeah, I think if I tried a cartwheel kick, I'm liable to shatter every bone in my body. Let's see if Yang can pull one out the bag here. It is an illegal move in Thailand, but sometimes you see the fighters do it, in lieu of that being a legal technique. So southpaw stance for Kanong Suk, orthodox for Yang. And surprisingly, well, no, I shouldn't say surprisingly, because that Yang would have a very good Thai style training where he trains. But typically with the Chinese fighters, you see great boxing combinations and a little lacking in the clinch.
but they always make up for it with a more kind of K1 style up-tempo in terms of pace and a lot of handwork with the combinations. Oh! And we see it right there with a good punch. Yeah, he followed up with that knee to the body. Beautiful shot. Very, very fast, explosive knee there from Yang. Suk trying to work those body kicks. Very slick tactics here from the Chinese fighter. It looks like Suk is in trouble. Yeah, still plenty of time remaining as well. Yang, you see him trying to set up those elbows there to clinch. Suk now starting to unload on Yang. Has him trapped in that corner. And he's getting through with those punches. He follows up with a big knee. And you see, Yang dropping that forearm in the clinch. Definitely not a good sign. Like you said before, usually the Chinese fighters, they're very good with the boxing, but you see when they get in the clinch, they're kind of lost. I mean, we can see him now, as you pointed out, he's dropping both his hands and literally turning his back, which could be a disaster. Yeah. Sharp hooks coming in from Yang. Just a back and forth war here between both fighters. Probably safe to say this one's not going to go the distance. No. But I definitely think Yang needs to stay right where he is in punching range. He needs to be very measured with his punches. He doesn't want to get too carried away when he gets himself punched, when he punches himself in the clinch range like he just did. Because that is not where he's going to have his most success. Yeah, despite not having the skills there in the clinch, just doesn't look like he has the power in the clinch either. You see his mouth wide open, breathing very heavily now. And that is the most exhausting range of the fight game of Muay Thai, is the clinch. And there's no way to learn how to breathe in there. Cardio won't help. You just have to spend hours and hours in there. End of round one. พบกับมวยไทย3ยกสุดมันถ่ายทอดสดตรงจากสนามแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยา4วันรวดวันจันทร์และวันอังคารชมการต่อสู้ของสุดยอดนักสู้ระดับโลกในรายการแม็กซ์มวยไทยไฟเตอร์ตั้งแต่เวลา 6:25 นาทีวันพุธและวันพฤหัสบดีชมศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge ตั้งแต่เวลา 6:25 นาทีเต็มอิ่มจุใจกับรายการมวยสุดมัน4วันต่อสัปดาห์ทางช่อง Now 26สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย7วัน9รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App download now on iOS and Android So coming into the second round here of our third fight, Yang Shiwei from China taking on Suk. Saw Nil Tai there from Thailand. Explosive first round. Yeah, right. Looked like Yang was going to put away Suk, but Suk took those shots well. Almost too well. Managed to come back though, had Yang in trouble in that corner there. You see him teeing off with the punches. Through with those straight rights. So here we go, round number 2. And the smart thing would be for Suk to get back into the clinch and work those knees. Yep. The exciting thing would be for them to stay on the outside and trade, but I'm not sure Suk wants to do that. And again, going into the clinch, scoring with the knees. Yeah, from the outside, you definitely have to favor Yang with the punching power. Trying to fight out of the clinch with the elbows. And that's probably not going to work out for him. Relentless attack with the knees. And surprisingly, Yang coming from Yokkao, Singdam, probably one of the best clinchers in Thailand during his time. I'm sure he had to pick up a thing or two from him, but just seems to be lost here in the clinch. I mean, he's literally turning sideways, which is a terrible, terrible sign.
It might seem like a momentary solution, but it's only momentary. Taking some big elbows. Mouthpiece on the verge of falling out. Suk now pushing forward. Got a little cut there on the left, right below the left eyebrow. Kanong Suk. Big knees coming in now from the tie. As Yang backed up against the ropes, again defenseless in the clinch. Looking for that big elbow, but taking a ton of knees in return. And here's where the problem lies for Yang. He's taking so many knees in his clinch. And that one a little low. He's taking so many knees in the clinch that while he had power in the first round, his power's all but been diminished. The more and more, the longer he stays in the clinch, it's like a video game, the more his power bar goes down. And that allows Kanong Suk to even go and fight on the outside, not really worry about the power too much. So if Yang has some energy left in the hands, he needs to make sure he stays out of this clinch and stays in punching range. There you see him trying to set up that left hook there, but it's a little bit wild and slappy. Again, turning the back there in the clinch. Catching Kanong Suk now with a hook on the way in. Kanong Suk playing it safe, staying in the clinch. And there's the bell to end the second round. ขอเชิญพบกับ2พิธีกรระดับโลกบูมแม็กซ์มวยไทยและเบียร์แม็กซ์มวยไทย สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ เตรียมพบกับนักสู้ที่ผ่านมาแล้วทุกสภาพดิน ทุกพันธุ์พืช ไม่ว่าจะเป็น ข้าว ยางพารา อ้อย มันสำปะหลัง ปาล์ม ข้าวโพด ผักผลไม้ และผู้ชนะได้แก่ ปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ สอบถามโทร 061 564 8888So coming into our third and final round, Yang Shiwu from China in the blue corner taking on Kanong Suk Saw Nil Thai. You can hear Kanong Suk's corner screaming at him. Almost seems like he has the chance to really shut down Yang in the clinch if he could score with a flurry of powerful knees. Yang really has no answer there in the clinch, but still looking dangerous with the elbows. If he can manage to land a few of those himself, he could possibly turn the fight around as well. So here we go, third round. If I was Kanong Suk, I would just literally run into the clinch. I wouldn't worry about anything else, just getting into the clinch. Yeah, because the more he thinks about it, the more punches he's going to take here. Yeah, you're absolutely right. Don't give your opponent any hope if you know you're superior in one range. And right now, I would literally run right back in there. The longer he stays out, the more hope Yang gets. And Yang has cut Kanong Suk. Yeah, again on the opposite side this time. Again going blow for blow, both fighters. For that neck kick there, Kanong Suk. Luckily for Yang, stepping off. Big right hook there, stopping Kanong Suk in his tracks, but just laying off Kanong Suk. This is where Yang should be pushing forward. Just hanging back a bit too much.
got Kanong Suk in trouble here. Young could get himself a finish here. And I don't know why Kanong Suk is not pressing this issue of being in the clinch. He might be just extremely exhausted, or he might be rocked a little. Big straight rights coming in from Young, but tied up again in the clinch here. Now this is where Kanong Suk wants to be, or needs to be. Just incredible fight. When they say styles make fights, this is exactly why, because you got a puncher Absolutely. like Yang just going, teeing off on Kanong Suk. Once it gets into the clinch, Kanong Suk working the knees. Both fighters leaving all they have in the ring here. Incredible performance from both of them. And again, rocking Kanong Suk with that right. But here's the problem what Young's doing, and a lot of people do, is you get so overzealous with your punching that you close the gap for your opponent and you end up in the clinch range. Almost after he throws his right hand, he should literally put a jab behind it just to make sure he stays at range. Oh, very nice. Scoring with the takedown. Kanong Suk going down almost out of pure exhaustion. Still got 30 seconds here. 30 seconds, a very long time for these fighters. Yes. Could feel like an eternity after you've left all you have in the ring. I mean, Young's mouthpiece is just dangling. He's still punching away. Kanong Suk now pushing forward, big body kick. Just a massive chin on Kanong Suk. Absolutely. And there's the bell to end the third and final round. Great fight. I would definitely hate to be the judges on this one. It's going to be very interesting to see how they've scored the fight. Will they give it to Kanong Suk, who just powered through that fight with the knees? Or will they give it to Yang, who just had some brutal punches there? Opened up 2 cuts right on the brow line there of Kanong Suk. Or has the fight been close enough? The fighters will see themselves in a draw here. We'll find out in just a few seconds as we go to our ring announcer, Bia, for the official call. All right, ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard. For the winner, red corner, Kanong Suk, Saw Min Chai. และช่วงหน้าก็ห้ามพลาดครับความมันยังไม่หยุดเพียงแค่นี้ครับกับรายการมวยชายไฟเตอร์ พบกับมวยไทย 3 ยกสุดมันถ่ายทอดสดตรงจากสนามแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยา 4 วันรวด วันจันทร์และวันอังคาร ชมการต่อสู้ของสุดยอดนักสู้ระดับโลกในรายการแม็กซ์มวยไทยไฟเตอร์ตั้งแต่เวลา 6:25 นาที วันพุธและวันพฤหัสบดี ชมศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge ตั้งแต่เวลา 6:25 นาทีเต็มอิ่มจุใจกับรายการมวยสุดมัน 4 วันต่อสัปดาห์ ทางช่อง Now 26 สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App download now on iOS and Android ขอเชิญพบกับ 2 พิธีกรระดับโลกบูมแม็กซ์มวยไทย และเบียร์แม็กซ์มวยไทย สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ เตรียมพบกับนักสู้ที่ผ่านมาแล้วทุกสภาพดิน ทุกพันธุ์พืช ไม่ว่าจะเป็น ข้าว ยางพารา อ้อย มันสำปะหลัง ปาล์ม ข้าวโพด ผักผลไม้ และผู้ชนะได้แก่ ปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ สอบถามโทร 061 564 8888
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App download now on iOS and Android Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter เราเดินทางมาถึงคู่มวยมาในคู่ที่ 4 ของรายการครับห้ามพลาดลุยกันเลยดีกว่าครับ Alright, ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out the blue corner. He representing Sit Lom Nao Gym. He holds a record of 53 fights with 35 victories. Ladies and gentlemen, let's hear it for Pratan Bout Mirinda. Introducing a Thai warrior fighting out the blue corner. He representing Sit Lom Nao Gym. Let's hear it for Pratan Bout Mirinda. And his opponent in the red corner representing Nakhon Sawan. He training at Pet Rambo Gym. He has a professional record of 57 fight, 40 victory. Ladies and gentlemen, right here is for Wichitchai Pet Rambo. Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting on the red corner. He representing Nakhon Sawan Province, Wichitchai Pet Rambo. Moving on now to our main event. Tonight's card, 52 kilos for this one, Thailand against Thailand. And introducing first in the blue corner, Pratan Bout Mirinda. He's originally from Rayong, 19 years old, stands at 169 centimeters, has 53 fights, 35 wins, and 18 losses. And he trains and fights out of Bout Mirinda. His opponent in the red corner, Wichitchai Pet Rambo. He's from the Nakhon Sawan, 16 years old. He stands at 163 centimeters, has 57 fights, 40 wins, and 17 losses. He trains and fights out of Pet Rambo. Good to see the fighters perform the Y crew here. Just one of the many traditional aspects of Muay Thai in Thailand and around the world as well, but especially here in Thailand, they perform the Y crew before each fight. Gives them a chance to pay respect to their families, to their trainers, to those who've come before them in the sport. Also just gives the fighters a chance to loosen up their bodies, get accustomed to being in the ring before the fight. You see the Mong Kong there around the head of the fighters, along with the Prajets around the biceps. Some of the traditional garb you'll see Muay Thai fighters wearing. Generally speaking, the Mong Kongs typically belong to the gym. They're shared by all the fighters. But the Prajets around the arms, those there, they belong to the fighters. They could be intricately made with cloth from one of their parents, or just something as simple as some tape or some gauze tied around the arms before the fight. Big punches coming from Pratan here. Yeah, starter.
Patan had a real, like, crouching style almost negating his height. I mean, now he's kind of straightened up. Yeah, he got the 6-centimeter height advantage on the tail of the tape. You see him there, as he goes to punch, he kind of lowers himself. I mean, it's definitely not affecting his punching. Yeah, sometimes the fighters in Thailand, they also do some maybe amateur boxing or professional boxing on the side. Maybe sometimes that transfers over to Muay Thai. Whether or not Patan has had any boxing experience, we can't say for sure, but typically sometimes you see that with the boxers. They crouch down, try to center their weight, put their weight down into their legs, and then let the hands go. I'd venture to say he probably has, just by the nature of the way he crouched down, like you said. I mean, it's definitely something you see in Western boxing. So I would not be surprised if he has a couple, be amateur or professional. So you're trying to sneak those elbows through the guard now. Yeah, looking very technical all around, really, with the knees, the elbows, the punches. And a very powerful lock when he gets in the clinch. Patan is very technical. Again with the strong lock around the neck. Oh, big elbow there. Not sure if that was an elbow or a short right from Wichachai. Definitely got the attention of Patan. Don't forget, if you're enjoying tonight's fights, you can check out the action live on Facebook 7 days a week. During the week, all the action begins at about 6:25 Thai time. And then on the weekends, 7:20. Also got the Saturday and Sunday show. That starts at 4 p.m. Thai time as well. And don't forget, if you're watching on Facebook, be sure to share and like. If you're watching on YouTube, subscribe, share with your friends and family. Help us spread the sport of Muay Thai around the world. End of round one.พบกับมวยไทย3ยกสุดมันถ่ายทอดสดตรงจากสนามแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยา4วันรวดวันจันทร์และวันอังคารชมการต่อสู้ของสุดยอดนักสู้ระดับโลกในรายการแม็กซ์มวยไทยไฟเตอร์ตั้งแต่เวลา 6:25 นาทีวันพุธและวันพฤหัสบดีชมศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge ตั้งแต่เวลา 6:25 นาทีเต็มอิ่มจุใจกับรายการมวยสุดมัน4วันต่อสัปดาห์ทางช่อง Now 26Coming into our second round of our main event, Patan Ban Mirinda taking on Wichachai Pet Rambo. Strong opening round for Patan. Came out very aggressive with the hands. But once they got in the clinch, also showed some dominance there. Scored with some big knees. So here we go. Round number 2. Oh, Wichachai looking like he's in trouble. Yeah, ate a big elbow, I believe it was. Looks like he's a little bit hesitant there when Patan comes in.
Not sure if he thought he was going to start throwing those knees from the outside, but you can see him kind of dropping those forearms to try to soak up the knees, but leaving himself wide open for the elbows. Very nice trip by Papatan. Oh, and the head kick followed up by a knee. Right back up to his feet, though. Not looking good, though, for Wichita at this point. Not sure how much longer this fight is going to continue. Just been getting really outclassed. Trying to fight off the ropes. Looking for that big KO spoiler. Again, just in the shell there. Big knees coming in from Papatan. Referee going to separate them. Try to keep the action going here. Oh, big head kick. That's what Wichita was throwing the punch. He seems okay, though. It just seems a little bit hesitant there. Not really sure what he wants to throw. See him just go right into his shell. Trying to work the knees there in the clinch, but getting turned again and dumped. This corner not really looking too happy. Big straight right there from Papatan. Again, scoring with the knees across the back. Starting to do a little bit better here in the clinch. Wichita managed to get in a couple strong knees there. Scoring with the elbow as well, but just really doesn't seem to be aggressive enough. Yeah. It really doesn't seem like he really wants to take the fight from Papatan at this point. Another tight lock there around the neck. End of round 2. ขอเชิญพบกับ2พิธีกรระดับโลกบูมแม็กซ์มวยไทยและเบียร์แม็กซ์มวยไทย สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ เตรียมพบกับนักสู้ที่ผ่านมาแล้วทุกสภาพดิน ทุกพันธุ์พืช ไม่ว่าจะเป็น ข้าว ยางพารา อ้อย มันสำปะหลัง ฟางข้าวโพดผักผลไม้ และผู้ชนะได้แก่ ปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ สอบถามโทร 061-564-8888 สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android. Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App. Download now on iOS and Android. So coming into our third and final round of our main event, 52 kilos, Papatan Ban Rinda taking on Wichita, Pet Rambo. So far it's been a tough night for Wichita. See him getting dropped there with that high kick. Luckily for him, didn't land clean across the neck. Still enough power behind it to put him down. Got right back up to his feet, showing a lot of heart, but with the technique overall, just seems to be getting outclassed here. Here we go, round number 3. Strong lock now in the clinch from Wichita. Oh, very nice. Yeah, those dumps going to be very demoralizing.
for that big straight right, but again taking a brutal knee in exchange, getting dumped again. There's a very tight lock now, Wichita. Score well with the knees. If he can manage to get himself back into that position, definitely put himself in a better place here. Good flurry of knees again from Wichita. No answer in the clinch this time from Fapratan. Fapratan now starting to go on the back foot. Big knees again coming in from the blue corner. Knee for knee now from both fighters as they engage again in the clinch. Just seemed like Fapratan has lost some of his steam here. Yeah, absolutely. Just doesn't seem to have that hunger that he had in that first round, second round. Still scoring with some big knees though. He might be pacing himself in his mind, believing like he's got this one in the bag, but it's still very early in the third round here. Yeah, and he's got to be careful going on the back foot like that. And in all fairness, Wichita scoring with the knees here in the clinch. Hasn't really been the same round that we've seen in the past two rounds so far. You see the referee just getting in Fapratan's ear there, telling him to push forward, turn up the action. Wichita now scoring with the takedown. Starting to look very positive for Wichita here in the third round. Just getting off balance though there in the clinch once again. But before that, scored with a big jumping knee. Starting to let the low kicks go. Big straight left there. And there's the bell to end the third and final round. So you see Wichita going to pay respects to his opponent there in his opponent's corner. Fapratan doing the same. Some of the action from that third round. Wichita looking very good there in the clinch. Scored with some big knees. Very positive. So who's going to walk away the victor here for our main event? Let's go to the ring announcer. All right, ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, Fapratan Boutมิลินดอร์ เอาละครับท่านผู้ชมยังเหลืออีกหนึ่งคู่มวยมันครับห้ามพลาดเดี๋ยวกลับมาติดตามกับรายการมวยไทยไฟเตอร์ขอเชิญพบกับ2พิธีกรระดับโลกบูมแม็กซ์มวยไทยและเบียร์แม็กซ์มวยไทย สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ เตรียมพบกับนักสู้ที่ผ่านมาแล้วทุกสภาพดิน ทุกพันธุ์พืชไม่ว่าจะเป็น ข้าวย างพารา อ้อย มันสำปะหลัง ปาล์ม ข้าวโพด ผักผลไม้ และผู้ชนะได้แก่ ปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์สอบถามโทร 061-564-8888 สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App download now on iOS and Android พบกับมวยไทย3ยกสุดมันถ่ายทอดสดตรงจากสนามแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยา4 วันรวดวันจันทร์และวันอังคารชมการต่อสู้ของสุดยอดนักสู้ระดับโลกในรายการแม็กซ์มวยไทยไฟเตอร์ตั้งแต่เวลา 6:25 นาที
วันพุธและวันพฤหัสบดี ชมศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge ตั้งแต่เวลา 6:25 นาทีเต็มอิ่มจุใจกับรายการมวยสุดมัน 4 วันต่อสัปดาห์ ทางช่อง Now 26ขอเชิญพบกับ 2 พิธีกรระดับโลกบูมแม็กซ์มวยไทย และเบียร์แม็กซ์มวยไทย สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ เตรียมพบกับนักสู้ที่ผ่านมาแล้วทุกสภาพดิน ทุกพันธุ์พืช ไม่ว่าจะเป็น ข้าว ยางพารา อ้อย มันสำปะหลัง ฟาง ข้าวโพด ผักผลไม้ และผู้ชนะได้แก่ ปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ สอบถามโทร 061 564 8888 Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter 4 คู่ผ่านไปมันจริงๆครับพี่เบียร์ โอ้วันนี้เดือดเนาะ เดือดมากๆโอ้โหทั้งน็อกทั้งแรกกันสนุกแต่ยังเหลืออีก1 คู่ครับห้ามพลาดลุยกันเลยดีกว่าครับ Alright, ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out the blue corner. He representing Surin Province. He holds record of 25 fights with 18 victories. He's training at Yaw Phaya Jung Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Mon Sawan Lek Payung Lu Ban Tom. Introducing a Thai warrior fighting out the blue corner. Let's hear it for Mon Sawan Lek Payung Lu Ban Tom. And his opponent in the red corner representing Pechabun. He's training at Lu Kong Klang Gym. He has a professional record of 22 fights and 15 victories. Ladies and gentlemen, right here is for Dead Rip Lu Kong Klang. Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out the red corner. He representing Pechabun Province. Let's hear it for Dead Rip Lu Kong Klang. So moving on to our final fight of what has been another very exciting card here at Max. 43 kilos for this one, and again Thailand taking on Thailand. Introducing first in the blue corner, Mon Sawanlek Payung Lukban Tam. He's from Surin, 16 years old, stands at 161 centimeters, has 25 fights, 18 wins, and 7 losses. And he trains and fights out of Yaw Payayung. And his opponent in the red corner, Dekrit Lu Kong Klang. His real name, Pitapat Klom Lieng. He's from Pechabun, 14 years old. He had 22 fights, 15 wins, and 7 losses. So 43 kilos, the lightest fighters on tonight's card. Monsawan Lek, just 16 years old. Dekrit, 14. One of the great things about having
promotion like Max around nowadays. You get all these younger fighters and especially older fighters that may be retired from the stadiums. They get a chance to establish themselves in the sport and even make a comeback as well. Both of these two young fighters here looking to establish themselves tonight in the ring. It's Monsowanlek who opens up with the elbows. Yeah, both of them seem relatively equal in stature. Yeah, not much different in size or build. Maybe just a slightly the more lankier of the two there, Dekrit. But it's Monsowanlek with the tight lock there in the clinch, trying to pull down on the head of his opponent. Both fighters still just going through that feeling out process here. Dekrit eats a big body kick. Oh, and a nice right hand after that. And Monsowanlek very patient with his attacks, but doing a good job of controlling the ring, keeping Dekrit pinned up there against the ropes. Yeah, right now Monsowanlek seems like the more aggressive of the two, I'd have to say. They're showing a lot more variety of techniques as well. Rick just doesn't seem like he's gotten out of first gear just yet. You never know though, like we've seen before, it could just be due to being a late starter. Sometimes they come out in the second round, really start turning things up. Push kick there from Monsowanlek. Yeah, I really like the composure from him. Monsowanlek is not really overexerting himself. He's throwing his combination. He steps back and sees what his opponent's offering. Yeah, it really does have that economy of movement, or efficiency of movement. Yeah, as absolutely. they say. That's a great way to put it. At such a young age, which is even more impressive. Yeah, once you ingrain that in your body, it just becomes second nature. The more you do it, the more repetitive, just the quicker you can get it off in the fight. Oh, big low kick. It's almost like what we saw last night with Sakonchai against Yorick. Sakonchai was the older fighter. I'm not sure if he's been fighting recently, but he was up there in age compared to Yorick and compared to a lot of fighters in Thailand in the 30s. Usually a lot of fighters are retired before then, but I mean, he had over 180 fights, and you could tell just by the techniques, the way he was throwing them, that was just second nature. After a while, you don't have to really train to be able to do stuff that he was doing. And ขอเชิญพบกับ2พิธีกรระดับโลกบูมแม็กซ์มวยไทยและเบียร์แม็กซ์มวยไทย สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ เตรียมพบกับนักสู้ที่ผ่านมาแล้วทุกสภาพดิน ทุกพันธุ์พืช ไม่ว่าจะเป็น ข้าว ยางพารา อ้อย มันสำปะหลัง ปาล์ม ข้าวโพด ผักผลไม้ และผู้ชนะได้แก่ ปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ สอบถามโทร 061 564 8888สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App download now on iOS. So coming into our second round here, Monsowanlek Lukpan Tum taking on Dekrit Luklong Klang. So very impressive first round here from Monsowanlek. Really showed everything, the kicks, the punches,
clinch work, the counters. You see him scoring with that powerful low kick there, holding over the leg of Dekrit. So here we go, second round. Yeah, Monsoon Lek really good at that lead hook right hand. Yeah, did a good job of shutting down the aggression there of Dekrit as well. Dekrit again starting to march forward here into the clinch. But Monsoon Lek the first to get the knees off. Drawing some blood there from the nose of Dekrit as well. Big 1-2 from Monsoon Lek. Again scoring with that 1-2. Dekrit now trying to set up the elbows. Decides to go low with the knee. Dekrit now starting to push forward. You see Dekrit's corner there calling him for to push forward. He's got to turn up the pace. He's got to do something big here as well to get the respect of Monsoon Lek. Again, Monsoon Lek with the takedown. You see how he just kind of hides behind that clinch with the punches, just lets those that 1-2 go first and then follows right in with that lock around the waist. Big knees coming in from Dekrit though. So coming down to our final minute here in our second round. You kind of get the feeling that Monsoon Lek unloaded a nice combo. He might get himself a knockdown. Again with that straight right. Good use of the push kick as well, just keeping his opponent from coming in. Neither fighter doing too much damage there in the clinch. And find himself on the receiving end, that straight right, but returning with one of his own there, Dekrit. End of round 2. พบกับมวยไทย3ยกสุดมันถ่ายทอดสดตรงจากสนามแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยา4วันรวดวันจันทร์และวันอังคารชมการต่อสู้ของสุดยอดนักสู้ระดับโลกในรายการแม็กซ์มวยไทยไฟเตอร์ตั้งแต่เวลา 6:25 นาทีวันพุธและวันพฤหัสบดีชมศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge ตั้งแต่เวลา 6:25 นาทีเต็มอิ่มจุใจกับรายการมวยสุดมัน4วันต่อสัปดาห์ทางช่อง Now 26 ขอเชิญพบกับ2พิธีกรระดับโลกบูมแม็กซ์มวยไทยและเบียร์แม็กซ์มวยไทย สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ เตรียมพบกับนักสู้ที่ผ่านมาแล้วทุกสภาพดิน ทุกพันธุ์พืช ไม่ว่าจะเป็น ข้าว ยางพารา อ้อย มันสำปะหลัง ปาล์ม ข้าวโพด ผักผลไม้ และผู้ชนะได้แก่ ปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ สอบถามโทร 061-564-8888 สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android So coming into the third and final round. It's been a very technical performance from Monsoon Lek. Can't count Dekrit out just yet though. Started to come to life there in the clinch in the second round. Just having trouble getting past the reach there of Monsoon Lek. But once he found himself in the clinch, he started scoring with those knees. So here we go, third and final round. Dekrit now pushing forward.
there from Muay leg. Oh! The left hook, staggering Dekrit. You see his corner there, telling him to attack that lead leg there of Dekrit. Dekrit again though, pushing forward. Big knee there in the clinch. A lot of blood starting to come out that nose there of Dekrit. Oh, yeah. Oh, that head kick was very, very close. Yeah, I don't think Dekrit knows how close it was. Whoa. Too busy blinking those eyes from that jab straight right. Beautiful left hook from Dekrit now. Dekrit is definitely a warrior. He's staying in there, but he's got to do a little bit more than just show toughness. There we go with some good knees. Yeah, stabbing those knees in now. Right over the guard there, Muay leg. Dekrit's corner now, telling him to push forward. He's getting taken down there in that attempt to move himself into the clinch. Once again, once he got to his feet, stalking down his opponent here. Oh, big flying knee now from Dekrit. So just under a minute left here in our third and final round. Strong third round from the red corner. Dekrit now using that push kick effectively. And there we go with that kind of unwritten rule, just kind of conceding defeat. Yeah, they got to stay active here, and that's what Dekrit is doing. You see him. Oh, he tricked him. He touched gloves, and then he said, okay, I've changed my mind. Yeah, you always got to be ready in the ring. Protect yourself at all times. And there's the bell to end the third and final round. Both fighters looking very confident that they've won themselves the bout. Came out looking very sharp there in the clinch. You see him just bringing those hips back, stabbing those knees in. Muay leg, beautiful 1-2, followed up, just about clipped Dekrit with that left high kick. But again, Dekrit just really coming to life there in the clinch. Beautiful jumping knee. So let's go to our ring announcer, Bia, for the official call. Don't forget to tune in tomorrow night at 6:25. All right, ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard. For the winner, blue corner, Muay Thai ลูกบ้านทอม เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาชมช่วงสุดท้ายของรายการมวยไทยไฟเตอร์ครับพบกับมวยไทย3ยกสุดมันถ่ายทอดสดตรงจากสนามแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยา4วันรวดวันจันทร์และวันอังคารชมการต่อสู้ของสุดยอดนักสู้ระดับโลกในรายการแม็กซ์มวยไทยไฟเตอร์ตั้งแต่เวลา 6:25 นาทีวันพุธและวันพฤหัสบดีชมศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge ตั้งแต่เวลา 6:25 นาทีเต็มอิ่มจุใจกับรายการมวยสุดมัน4วันต่อสัปดาห์ทางช่องนาว 26
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App download now on iOS and Android ขอเชิญพบกับ 2 พิธีกรระดับโลกบูมแม็กซ์มวยไทยและเบียร์แม็กซ์มวยไทย สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ เตรียมพบกับนักสู้ที่ผ่านมาแล้วทุกสภาพดิน ทุกพันธุ์พืช ไม่ว่าจะเป็น ข้าว ยางพารา อ้อย มันสำปะหลัง ฟางข้าวโพดผักผลไม้ และผู้ชนะได้แก่ ปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ สอบถามโทร 061 564 8888 สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook เอาละครับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการมวยไทยไฟเตอร์ถ่ายทอดสดทางนาว 26 ครับเอาละครับตอนนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับรถปิกอัพนิสสันนาวาร่าโอ้วันนี้มวยเดือดจริงๆแล้วพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างครับคุณจิง พรุ่งนี้ทั้งคู่มวยเดือดและคู่มวยมันท่านผู้ชมก็ห้ามพลาดเช่นกันครับพรุ่งนี้ครับคู่มวยมันครับนักชกจากประเทศจีนครับไต่ตงขุยครับจะปะทะกับเพชรดำหมูบาร์เบอร์และยังมีคู่มวยเดือดอย่างเสือสอปรางคุครับจะเปิดศึกปะทะกับขอนแก่นเล็ก10พ่อเหล็กห้ามพลาดเลยทีเดียวครับโอ้เดือดทุกคู่จริงๆนะครับมวยที่ถ่ายทอดสดทางช่องนาว 26 ครับอย่าลืมนะครับมวยที่ถ่ายทอดสดทางช่องนาว 26 จากแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยา 4 วันรวดนะครับ 4 วันเต็มๆตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสครับในวันพุธและวันพฤหัสก็จะเป็นรายการ The Global Fight Champion Challenge ที่มีการแข่งขันชิงเข็มขัดและกระชากเข็มขัดกัน มันไม่แพ้กันแน่นอนเพราะฉะนั้นติดตามนะครับมวยทางช่องนาว 26 ถ่ายทอดสดจากแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยา 4 วันรวดจันทร์ถึงพฤหัสครับ เอาละครับมีนัดกันเวลา 18:25 นาทีจำเวลานี้เอาไว้ดีๆแล้วกันนะครับแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวกลับมาพบกับเราใหม่ 2 คนในรายการมวยไทยไฟเตอร์กันได้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ